bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na Sabado. Aldaw nin mga kalag. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal. Obserbasyon kan Toros Los Santos naging matrangkilo. Philippine National Railways balik biyahe na sa rotang Naga-Sipukot-Naga, biyaheng Naga-Legazpi-Naga suspendido pa. Mga obrerong naapektaran kan Bagyong Christine nakaresibin in emergency assistance. Sa lado nasyonal, nationwide price freeze sa LPG products inanunsyo kan Regasco. Tabang sa mga biktima kan Bagyong Christine, asin Leon, duro-diretso sabi ni Marcos. Pagbisita ni Marcos sa Naga City, dinipensahan. Sa ibang nasyon, Taiwan, naglinig na kan mga ragpa, asin mga tumbang matapos rapaduhon kan makusog na Bagyong Kong Ray na nagwalat nin duwa kataong nagadaan, apat ang nawawara, asin 500 anirido. Sa lado ng Karawat, Barangay Ginebra, matriumpong napugulan ang tropang Giga sa 3-0 card sa PBA Governor's Cup Finals. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Siniguro kan Police Regional Office 5 na magiging matrangkilo ang obserbasyon kan undas sa Kabikolan. Kaswapon, binisita ni PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon ang nagkaparang pampubliko asyong pribadong Campo Santo sa Naga City, Camarines Sur para reparuon ang mga nakadeploy na mga pulis asyong nakalatag na Police Assistance Desk. Binisita man ni Dizon ang Bicol Central Bus Station para magkaigwanin inspection sa mga lunadaan mantang pagreparo man ang kamugtakan kan mga pasaherong pauuli sa kanya-kanyang probinsya. Enot kani, Naga City, naka-eksperyensya ni maiwasan na pagbaha dalan kan Bagyong Christine. Sinabi man ni Naga City Police Director Colonel Erwin Rebellion sa tao kan paghanap sa lawas kan sarupang nawawarang biktima kan Bagyong Christine, maigpit man ang sendang ipigpapatob na seguridad sa mga Campo Santo asin pampublikong lugar kan syudad. Sa katunayan, halos 400 na pulis ang nakadeploy sa iba-ibang Campo Santo sa Naga City para masiguro ang seguridad sa kapalibutan. Binisita man ni Dizon ang mga Campo Santo asin Memorial Park sa Baaw, asin Nabwa, Camarines Sur, Pulangi, asin Legazpi City. Miaras tanto naging matrangkilo ang obserbasyon kan Todos Los Santos kasuwapon. Dahil maninanotaran na nagpasali o nagsuway sa ipigpapasunod na regulasyon kan mga otoridad. Nanotaran ang mas atab na pagpasiring kan mga tao sa mga Campo Santo taganing bisitahon ang pansyon kan sa indang mga mahal sa buhay na nagtalikod na sa kinaban. Dahil sa atab na pagbisita, alas 9 nin Banggi, nag-oruli na ang kadaklan kan mga tao.
Kumpara kan mga nakaaging panahon na minapaaraga ang tao, alagad ngunyan, nagkapipira sa na, asin kadaklan daina. Naging maigpit man ang monitoring kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, kabalik at CBCOM medical team as iba pang ahensya na nagsiguro sa seguridad kan publiko. Ngunyan na aldaw ni mga kalag, pigdalauman ang padagos na pagbisita ka nagkapipira sa mga kampusanto. Ani ba, kasumanggi atal na nag-uruli, dalanta dainin kuryente o pailaw sa ibang kampusanto. Maigpit na ang pigigibong pagbantay kan Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagruso kan mga tao sa tulong kampusanto sa nasabing syudad. Sigun kay Tabaco CDRRMO Operation and Warning Section Division Chief Jel Mulato, nagkaigwaning planning meeting ang sa inang opisina 2 semana pa bago ang Toros Los Santos. Sa intanawanin doon na dakulang bagay ang nasabing lakdang sa pagmantenir kan katrangkiluan kan syudad asin ang bulos kan trafiko. Sa ngunya, padagos ang rerouting sa pakikipagtabangan kan Tabaco City PNP. Nakaresibin in emergency assistance ang sobra 83,000 na mga obrero na naapektaran kan Bagyong Christine sa Kabikolan. Sigun sa Department of Labor and Employment, ang mga displaced employees iyo ang hali sa Albay, Camarines Sur, asin Camarines Norte sa paagi kan tupad sa Rungkas for Work Initiative na nag-ofrecer nin 10 days emergency employment asin corresponding pay na tawanin ayuda ang mga apektadong obreros. Katakod kini, biging ganyar ang mga apektadong obrero na magbisita sa pinagkaraning opisina kan DOLE o kaya sa Local Public Employment Service Office para ma-access ang iba pang programa kan gobyerno. Biging ganyar ni Father Dave Ramoso, Pamayokan Commission on Family and Life kan Legazpi Diocese ang gabos na paratubod na magdulot din mga pamibi asin Santa Misa para sa namumuta na nagkagaradan asin sa gabos na kalag sa purgatorio sa aldaw na ini nin mga kalag asin sa bilog na bulan ni Nobyembre. Sa yung sinabi, nangunya na aldaw iyo ang aldaw nin pagtuninong asin pagrumdom sa mga namumutan sa buhay na enot nang na maaram sa kinaban. Idulot ang pamibi asin da ipaglingawan ang pagrumdom sa sainda. Mientras tanto, pwedeng magpa-schedule nin responso sa kada opisina kan parokya kan Legazpi Diocese. Balik biyay na ang Philippine National Railway sa rotang Naga-Sipokot-Naga. Sa ipinalawas na aviso kan PNR, ibinalik na ang biyahe matapos ang ganibong inspection sa mga riles asin tulay na pigaagian kan tren. Ang biyahe kan tren magpuon Naga pasasireng Sipukot alas 3:30 nin hapon mantang Sipukot to Naga alas 5 nin hapon. Mientras tanto, mantenido pang suspindido ang biyaheng rota Naga-Legazpi-Naga. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albayahit
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Polanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polanggi, kay mayor nonoy kap. Ano man ang ato bangon ta, sigon si Shine perming kaibanta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo. Buti na lang po, nandyan kayo.
Smile always! DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Ipinahayag ni Presidente Bongbong Marcos na daing kinaraman sa eleksyon sa iyang pagbisita sa mga lugar na tinamaan kan bagyo. Inian sa iyang reaksyon sa kaputan kan sarong netizen kung nagduman siya sa Naga City na baluarte kan sa iyang kalaban sa politika matapos ang pagrapado kan bagyong Christine. Sinabi kan Presidente na ang mga bagyo dai nagmimidbid nin eleksyon kaya kung sa inman may problema, kung sa inman may pangangiipon in tabang dudumanon niya. Si Marcos nagbisita sa Naga City kanakaaging Sabado. Magigirumduman na si dating Vice Presidente Leni Robredo makandidatong alkalde ka Naga City. Si Robredo man ang nakalaban ni Marcos sa nakaaging 2022 presidential election. Makakalaom ang mga biktima kanakaaging duwang magkasunod na bagyo na doro-diretso ang pag-ato din ayuda kan gobyerno sa kud na dagustang makabangon ang mga ini. Sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na rii mapapagal ang mga ahensya de gobyerno sa pagtaon intabang sa kud na makabalik sa normal na pamumuhay ang dakol na Pilipino na naka-eksperyensya nin pagrapado kan bagyong Christine Asin Leon. Kasabay kini, sinabi kan Presidente na may pangangiipon na kusugon ang mga komunidad sa epekto kan climate change tanganing dahil na maotro ang may wasya na pagbaha na enot nang na-eksperyensyahan kan mga dakol na pamilya sa Kabikolan. Sinabi niyang matrabaho ni Nusto ang gobyerno para mabawasan ang bilang kan mga nadidiskuedo hali sa mga insidenteng may kinaraman sa epekto kan climate change asin mabawasan ang bilang kan mga pamilyang maapektaran kan mga daipig dalauman na kalamidad. Inanunsyo kang Republic Gas Corporation na pinapanginutan kan sa indang presidente na si Arnel T. na mapautobsin na ni nationwide price freeze sa liquefied petroleum gas products sa good Nobyembre 15 kasunod kan pagrapado kan bagyong Christine Asin Leon. Ipinahayag ni T. ang LPG price relief tanganing mabawasan ang gabat na pigpapasan kan mga Pilipino na ampang sa krisis. Sinabi niyang ang price freeze sarong paagi sana parang may pailing ninda ang sendang malasakit asin matabangan na magianan ang mga Pilipino sa kadefisilan sa buhay. Enot kani, ipinaluwas ng Department of Energy ang mga lugar na ipinararom sa state of calamity matapos narapadoon kan bagyong Christine asin ng apuda na suportahan ang pangangiipo kan mga komunidad. Makikipagtabangan ang Quad Committee kan Kamara de Representantes sa Department of Justice para matawan ni Justisya ang reboribong biktima ng extrajudicial killings sa pagpautob nin War on Drugs campaign kanakaaging administrasyon. Sigun kay Manila Representative Bienvenido Abante, asin Laguna Representative Dan Fernandez na pariyong pamayo kan Quad Committee na pwedeng gamiton kan National Prosecutorial Service kan DOJ ang mga ebidensyang nakalap kan committee para makasuhan ang mga personang nasa likod kan extrajudicial killing.
Sigun kay Abante, bako sana ang mga envelto sa pigbabawal na droga ang naapektaran kan kampanya kontra sa illegal na droga kundi maging ang mga sibilyan kay bana na ang mga kaakian. Mantang pigsusuportahan ang kampanya kontra sa pigbabawal na droga, sinabi na Abante na questionable ang sistema na ginamit ka na kaaging administrasyon. Nareparo man ang sadit na user asin pusyor hali sa mga nagtitios sa komunidad an kadaklan sa mga nagkagaradan asin diit siya na an mga high-profile drug lord. Sinabi man ni Fernandez na pwedeng litigaron an mga envelto sa extrajudicial killings sa irarom kan Philippine Act on Crime Against International Humanitarian Law, Genocide, and Other Crimes Against Humanity o Republic Act 9851. Sisiguroon kan Philippine National Police na magtitios sa presuan si Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy. Sinabi ni PNP Chief General Romel Marbil na padagos na mga ngalap ang PNP nin mga testimonya hali sa mga biktima ni Quiboloy. Dagdag pa niya na dakol na sindang narasabing reklamo asin sinumpaan na pahayag kontra sa proclaim Son of God na ang pangsikibuloy sa mga kasong child abuse as in qualified human trafficking. May mga kaso man siyang kinakatubang sa Estados Unidos arog kan conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion, sex trafficking of children as in bulk cash smuggling. Nagpahayag ng pag-alarma ang Bureau of Immigration sa paggamit ng peking immigration stamp sa mga pasaporte kan mga papahali ng Pilipino. Sinabi ni Immigration Commissioner Joel Anthony Biado, ang kaso ni Sarong Pinay na natapaan sa Ninoy Aquino International Airport kan Oktubre 27 dahil sa peking immigration stamp sa sayang pasaporte. Sinabi niyang ang hinarang na Pinay itinago sa pagaran, nagsabing saro siyang dating OFW na nagbabiyahe sa Macau bilang turista. Sinabi ni Viado na ibinulgar kan Pinay na pinangakuan siya nin madaling immigration as in document assistance sa paagi nin Facebook. Deman aram kan Pinay na may kinaraman ini sa pagbugtak ng peking departure stamp sa sayang pasaporte. Naglawa sa gribong pag-uugid kan sendang forensic laboratory na peke an immigration stamp sa pasaporte kan Pinay. Bareta hali sa ibang nasyon, tulos na hinali kan mga trabahantes ang mga nagkaturumbang kahoy asin piglinig kan mga shop owners ang mga debris sa Taiwan matapos na rapaduon kan makusugo na bagyo ang isla na nagwalat nin duwa kataong nagadan. Renapado kan Typhoon Kongray na pinangaranan na bagyong Leon kan mag-agi sa teritoryo ng Pilipinas, bitbit ang kusog din paros na 184 kilometros kada oras ang eastern Taiwan na nagpatumba nin mga kahoy, nagkausa nin baha, asin pagrasay nin daga sa pag-agi kan bagyo sa Taiwan. Nagadan ang sarong 48 anyos na motorcyclist na natambunan nin poste kan kuryente sa Taipei, mantang 500 ang nalugadan. Padagos ngunyan ang paghanap sa apat pang individual sa kabubuldan kan Central Taiwan matapos na daing komunikasyon hali sa mga ini. Sa lado ng Karawat, naging matriumpo ang Barangay Ginebra Gene Kings na may betaran ang 3-0 sweep kan Talk and Text Tropang Giga sa 2024 FIBA o PBA Governors Cup Finals. Ginana kan Gene Kings ang Game 3 para may restro ang sendang primerong gana sa Best of 7 title series kontra sa Tropang Giga sa score na 85-73 sa kawat na ginibo sa Araneta Coliseum. Sigun kay dating PBA Most Valuable Player Scotty Thompson, nadakulang bagay para sa inda ang panggaganang ini sa Game 3 dahil magpapakusog ini sa kumpiyansa kan team sa pagsabak sa Game 4. Sa ngunyan, nanganginot pa manggararay ang Tropang Giga sa kartadang 2-1 advantage sa finals. Ang sunod na kawat gigibuhon sa agang banggi. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa.
magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang ika-2 ng Nobyembre taong 2024 bali po ang easterly so ang arinsang paros na halik sa sirang dagat Pasipiko ang nakakaapekto sa Luzon as in sa Visayas. Bali ito ay nagadara ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may pulo-pulong paguran o pagkikil at pagdaguldol na mamatian sa Bicol region. Bali po ang paros ay hali sa sirangan na may banayad sagkod sa moderatong pag-alon ng kadagatan. Bali po ang temperatura ngunyang aldaw ay maabot ng 25 to 32 degrees Celsius dito sa Albay. At ang aldaw ay magsirang ng alas 5:39 at masulnop naman ng alas 5:18 at siya na hapon. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Yan mga tugang nga detalyas, kan mga bareta ngunya na Sabado. Aldawnin mga kalag sa pag-arangan mga pagiriba. Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, John Napolis sa Lado Technical asin Pag-asa. Ako po nagatod kan Bareta. Edwin Peralta nagsasabing salamat kan siya ng pagantabay. Good morning pala kay amigong Reginald King dyan sa Bunker. And kay amigong Elmer Bass kan City Engineering Office. Nagkaturo parang kami kasuwapon duman sa Albay Catholic Cemetery. Salamat Tabi Sendo. Mabalas po, kanse nung pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa